Ada ikan. Minumnya air kolam, kolamnya bisa habis nih sama dia. Ya, aku isiin dulu. Kireng. Kireng dan Oren lapar. Ini kayak bapaknya. Ini jatuh. Wow. Tolongin Oren. Duduk, duduk. Iya, lagi. Yang Oren dia diam, langsung makan aja, jangan hitam rasakan. Terus tempat jatuh dia tempat. Yang hitam nggak mau makan tandanya ngomong. Itu ternyata si Pepe yang jualan goreng-goreng juga kayak mama, bawel orangnya. Kalau ada kucing mau masuk, dicuci kakinya, apanya, dicebokin.
Rens. Rens. Kan Rens. Tan sini Tan, Ireng, lari nggak? Ya, sekarang. Jangan dibuang atuh. Tapi punyaan si Saski buntutnya panjang ya? Iya. Gitu. Terus mandiin Tan. Tuh dia nggak ini, dia nggak konsen. Kotor tuh. Ya apa nih, Raya? Tai. Iya Rep. Mandi ah, mandi. Cing, mandi. Bersantai. Iya. Ca. Aduh, Ada kutu. ada. Kotor terus kok guling-guling. Enggak, udah kenyang. Tuh, kayak gitu masuk gitu. Kalau nggak pertamanya sekarang udah sun. Terus Itu bapaknya Tan. udah makan ini. Tuh, ikutin. Ekornya panjang. Sini. Oh, dia juga nggak berani ini kan. Dia takut. Takutan. Oh, si kita mau mulai. Iya. Ngusun dia. Bukan kak. Biarin Reng. Biarin. Ngomongin. Sudah lama tuh. Si Ireng gangguin aja. Kalau ada pepaya tanya seminggu. Juga. Ganggu kan yang Ireng. Habisin dulu, boy. Jangan galak. Wih, ini masalah. Cewek Tan. Cewek. Cowok kan?
Hilang. Dari sini ya. Udah ngapain? Sini. Ih. Iya. Ikut-ikutan semua. Tuh kucing mau ngapain tuh? Ntar itu deh belum. Utang eteng tapi itu. Beng-beng. Ini dikejar kok manuk. Tuh ada banyak manuk mah. Tuh, sekolong-kolong. High five, high five. Aduh, jangan dicakar ah. Jangan nyakar. Ngapain? Mau kayak gitu? Entar enggak? Ih, Dalam lagi tuh, Dek. nggak suka gitu. Kan naluri, ini naluri kucing dari pasar. Nana, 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 nana. Oke. Oh, air sungainya bening sehingga kucing bisa minum. Abang ada pepaya nggak, Bang? Pepaya ada nggak? Pak Ade. Iya nih. Hirang. Astagfirullah. Kotor ya, Bu. Kita sudah jam berapa nih? Weh. Mau ambil zuhur atau setelah zuhur? Kayak apa? Buat maghrib. Ya. Ini kan apa sih? Coba. Baju gede enggak? Hirang. Ke tempat janin. Ini belakang deh, masuk tempat nih. Roti tawar, roti manis, kirana, Itu roti, Apa? roti tawar. Ini seneng intannya. Apaan? Diam. Balik dulu. Pisang. Hitam. Tutup. Tutup Dede. Itu hitamnya mana? Kebun. Diem aja kan, nggak ketinginan. Itu hitam tuh. Ini jadi minum. Minum terus ya. Woi. Siramnya mana?